Thank you. Ah oui, ah oui, ouais, c'est ça. Une association amicale, 1926, 2026. Ah oui, ce vendredi, on a le carnaval qui va se... On est au symposium. Le symposium de l'université Marien Ngouabi. Et le dimanche, l'esplanade Savon de Brazza pour une journée culturelle des 100 ans de l'association amicale créée par André Grenard. C'est pas 50 ans. C'est pas 10 ans non plus. 100 ans. C'est pas 10 ans. 100 ans. C'est pas 80 ans. Ah oui, ça se fête avec André Grenard Matsoua. L'association amicale fête ses 100 ans aujourd'hui. Fête ses 100 ans aujourd'hui. Ah oui. Nous fêtons les 100 ans de l'association amicale au Congo-Brazzaville. Une association créée par André Grenard Matsoua. 100 ans de mémoire, 100 ans d'histoire. 17 juillet 2026. Le Zénith Arc-en-Ciel, ça se fait que 100 ans de mémoire. 100 ans de mémoire. Lumbu titi, mvula 100, l'association Amicale Sacrée, Matsoua ya Kongo. 100 ans de mémoire, 100 ans d'histoire, avec l'association Amicale, créée par André Grenard Matsoua. 100 ans de mémoire, 100 ans d'histoire. Une association créée le 17 juillet 1926. Aujourd'hui, 17 juillet 2026, nous fêtons 100 ans de l'association Amicale créée par André Grenard Matsoua. Ah oui, 100 ans de mémoire, 100 ans d'histoire. N'oublions pas, ah oui, le gars qui a combattu pour les Noirs. Il a compris que le Noir doit être libre. Il doit voir les Noirs, les Blancs. Lumbu titi, lumbu kia Malaki, bati mvuma ti batele association Amicale Kongo, ya sa créer Mfumu Matsoua le 17 juillet 1926. Lumbu titi, le 17 juillet 2026. Association Amicale. Ah oui. Créée par André Grenard Matsoua en France, le 17 juillet 1926. Aujourd'hui, le 17 juillet 2026, on nous fait 100 ans de carrière de l'association Amicale, créée par André Grenard Matsoua en France. Matsoua ya Kongo. Ah oui. L'homme qui a combattu pour le peuple noir, pour tous les Africains. Ah oui. C'est l'association Amicale. Ça se fête. 100 ans. 100 ans de mémoire. 100 ans d'histoire. Ah oui. Le peuple noir. Le peuple Kongo. Ah oui. 100 ans, ça se fête. 100 ans, ça se fête. Mubulu moyo, association Amicale, ya sa créer Mfumu Matsoua ya Kongo kuna Mputu. Lumbu titi, le 17 juillet 2026. Kusonda kimvuka kiokio mu mukula bandombi, le 17 juillet 1926 kuna Mputu. Lumbu titi, mvula 300 sa mu Kongo. Ah oui, c'est ça. 100 ans de mémoire. Dimanche, Rassemblement de Brazza, tuka ku 10 heures tii 16 heures, pour une journée culturelle. Ni bazonzela Mfumu Matsoua. Bo beka longo bakula Mfumu Matsoua. I mbazi ku bibliothèque universitaire Marien Ngouabi, arrêt Rectorat. Ni ko tuka mu zonzela Matsoua ya Kongo. Si kasa mu Kongo. Si kabakula mu kimpeve. Na mu bebe ya bebe ni katwari ni Kongo. 100 ans de mémoire de l'association Amicale. 100 ans d'histoire. Créée par Mfumu Matsoua ya Kongo. Ah oui, c'est ça. 100 ans, c'est pas 10 ans. 100 ans. Le peuple noir, prenons conscience, les gars. Ah oui. 100 ans de mémoire. Ici Congo. Le 17 juillet 2026. Ah oui, c'est ça. Bakabulelo kikulu kieto. le 17 juillet 2026. De mémoire, 100 ans d'histoire. Ah oui. Programme de 10 heures à 16 heures. Donc, dimanche 19 juillet 2026, nous avons le journée culturelle de 10 heures à 16 heures. L'association Amicale est assemblée en Benguela Matsoua. Mvula nkama bitata, l'association Amicale est créée en Benguela Matsoua, kuna Mputu. Le 17 juillet 1926. Lumbu titi, le 17 juillet 2026. Mvula nkama itatu sabulu Mputu, batele 100 ans. Tuta sa fêter l'association Amicale. Kabela mfumu kuna Mputu, mfumu Matsoua, André Grenard Matsoua. Nani wakabula? Nous fêtons 100 ans de l'association Amicale créée par André Grenard Matsoua. Aujourd'hui, le 17 juillet 1926, au 17 juillet aujourd'hui 2026, cela nous fait 100 ans, 100 ans de mémoire, 100 ans d'histoire. Un homme qui a combattu pour notre République, un homme qui a combattu pour le pouvoir. Ah oui. Bakoko na biso bakotaka na kati ya Willy Lusele. Lelo tozwa libanda. Yo ozoteka malamu mpo ye abundelaka likambo wana. Pamba te bato bayebi ye mingi te. Mfumu Matsoua azali nani? Ye azali moko na bakasi oyo babundaki mpo na Congo ekoma na libanda. Ndeko na ngai, yango mokolo ya lelo mpo na biso ezali mokolo moko monene. Ndeko soko ayebi te, bakoyeba ye malamu. Mokolo ya lelo ezali mokolo moko ya esengo mpo na biso bayindo. Ezali mokolo oyo Matsoua ayaka esengo. Yango lelo biso tozokumisa ye. Pamba te ye asalaka makasi abundela moyindo. Lelo mpo na biso bayindo ezali mokolo moko ya feti na feti. Tozolakisa ndakisa. Lobi tokozala na restaurant. Wana tokosala ba conférence. Soki ozali na motuna na Mfumu Matsoua, otuni motuna na yo. Ndeko na ngai, sepela mpo eza mokolo moko ya esengo mpo na biso nyonso. Buku dia ntamba kabidi mambu. Buku dia lusaku kabidi mambu. Buku dia sabota kabidi mambu. Grâce à Victoire Kongo, Victoire Ngoma. Victoire. Tambaji. Tambaji, le 18. On va à rectorat. De la bibliothèque. Vous appelez Marie Bois. De 10 heures à 16 heures. Open à 200. Victoire. Comme politique, quoi, y a pas. Victoire. Continuez, quoi, y a pas. Au rectorat, bibliothèque Marien Ngouabi. Université Marien Ngouabi, awa na rectorat. Mpo na symposium, baoyo baza na mituna, balingi bayeba Victoire azalaki nani, bayaka lobi na bibliothèque Marien Ngouabi na rectorat. Tokozala kuna de 10 heures jusqu'à 16 heures. Na 15 heures, tozali na marche na avenue Matsoua. Na 15 heures, tozali na marche na avenue Matsoua. Batata na bamama, kikuluni kikulukisa. Zeno tofamula. Zeno kembela mikumpama. Lukisa association amicale. Bayeka kumweka Victoire. Kuri za bandombi, wako ya mpasi mu kumula te. Basangulele te kikulu. Basangulele lweto lusansu. Lusansu. Lutusangula. Lunata ntomono. Lusansu. Lutuzibula mayela. Ngati wa beto, beto ba bonso bakola sa. Lusansu lusambulaka kanda. Bonso beto bilongi. Tumonaka ni lusansu kwa. Wakutaka, a mundele Nzambi. A mundele. Lusansu lwani wakasambuli. Tanga tuli atena. Beto mpe ntangu ifweni. Kasibuleno meso. Ngati wakasambula beto mpe. Kikulu kusambula. Kikulu kusoma ntwala. Kikulu kusa inspiré. Kikulu bana mayela. Ngati wakasambula. Buna batata na bamama, tasakula kikulu kieto. Kikulu benga meto, katusima nani kikulu. Kala kikulu kani, katukulu ngako. Kala kikulu kani, katuka. Bonso makanda matata ko. Mundele, kikulu kaka sambuli, kaka sambuli. Beto na ntangu ifweke. Babene inspiré. Basanguleno bakulu beto, bazeli beto. Beto mpe, basangula beto na kukwala. Mbazi, 10 heures jusqu'à 16 heures. Grande bibliothèque Marien Ngouabi, à restaurant. De 10 heures à 16 heures. De 15 heures, marche Magneto. Le père de l'indépendance. Le père de l'indépendance. Wakotelema boloko, comme vous m'entendez, Makumina kuwa, comme vous m'entendez, na bana ba yako, comme vous m'entendez. Mama wa ndombe. Ndombe zani. Ndombe zani. Ntima wa ndombe wa ndombe. Batata na bamama. Dimanche de 10 heures à 16 heures. Lelo, ni Esplanade, Porte de Bol. De 10 heures à 16 heures. Symposium, conférence. Yula kiuvu, cette question. Dans le plan scientifique, culturel et spirituel. On est Grenard de toi. On est Grenard de toi. Le père de l'indépendance. Depuis Amicale créée par André Grenard Matsoua, le père de l'indépendance. Le père de l'indépendance, André Grenard Matsoua. Twakembeleno mukisi kieto. Twakembeleno kuri kieto. Twakembeleno bibu nkama, bonso 100 ans d'association Amicale. Mu Mpungu lwenu lusansu lweto. Twamana simakana lusansu, tusila nkunga ko. Twamana simakana lusansu, ka tusila mu beto beni ko. Tweta banzenza, bonso ba étrangers mu kati dieto. Twasimbeno tikulu, ni kio sa base ya beto. Tikulu, ni kio tikulu. Ni kio tikasa timuntu kwe bala ba Kongo, bala ndombe. Mu kisimakane ndambu tikulu, ka lwena bita yoka. Tikulu tieto ka tusimakana nsi. Lusansu lweto ka tusimakana nsi. Tikulu tieto ka tusimakana nsi. Ah, buku yayi Identité Désirée. Yina kikuni ya Kongo kumaka na France. Ya kitima kwa kutuma na mundele. Oh, nge mundele. Nge me katuka insi ya inzenza na kukwiza na Kongo. Nge ke na kupesaka beto mitindu ya mitindu. Nge mundele vanda, nge ke dondi tuka. Yina Mfumu Matsoua, kikuni ya Kongo. Créé le 17 juillet 1926 na Mputu, association Amicale, association française, ya kusadisa mpangi ndombe. Ah, kuni ya munu. Fika taba mpe mbote mbote. Nani bandaka Mfumu Matsoua. Yina mama kubanda, yina kumwanga terre. Yina taba materi mwana, kasa kuya kane nani banda. Mfumu Matsoua nwana kaka mwana ndombe. Beno simanaka nyonso yina. Basi kaka bana na rectorat. Beno ke sosila yandi na mambu yina yandi salaka na ntoto. Yayi ni bubu. Ni bubu yayi ya kukumisa yandi. Basi ni kwaku basi bana na rectorat. Na conférence ya yandi. Ya Mfumu Matsoua. Yasalaka mingi ya nene na bwala ya beto. Ah, nkunzi ya munu. Bika zaba ve. Sosa na kuzaba Mfumu Matsoua bandaka nani. Ni yandi kikuni ya Kongo. Yina pesaka mayele na balonguma, bakwame lukuma. Bakusosa kunwana indépendance ya Afrika. Ni bubu yayi mambu lutaka na Mputu le 17 juillet 1926. Yina Mfumu Matsoua créer Amicale. Amicale bandaka inki? Association ya kunwanina ndombe. Nkunzi ya munu, nkunzi ya nge me kuma na kimpwanza. L'indépendance, c'est lui, frère. La vraie indépendance, c'est Mfumu Matsoua qui a donné. Ya kunwanina kanda ndombe. Beto me tangula yandi bubu yayi. Beto me tala bunene ya yandi bubu yayi. Nkunzi ya munu, si nge zaba ve Mfumu Matsoua, ah, nge ke. Aujourd'hui, tu as la liberté d'aller à l'école. C'est lui le pionnier de l'indépendance. La vraie indépendance, Napoléon. Puisque le Français ne va pas apprendre l'histoire de celui qui est de chez toi. Ne va pas aller prendre seulement l'histoire de Napoléon. Apprends ce qui est ton histoire. Quelle est ton histoire ? Quelle est ta géographie ? C'est ça la vraie vie. Ah, mon frère. Yayi ni ntangu ya kuzaba Mfumu Matsoua vandaka nani. Yandi vandaka ve kwandi politicien. Yandi vandaka muntu ya nene. Yandi vandaka na luzolo na bampangi. Matsoua vandaka kwandi bakala ya mpamba. Yandi vandaka muyibi. Yandi vandaka inki? Nkunzi. Tete ke finga muntu, sosa kuzaba yandi. Nkunzi ya munu, tete ke finga muntu, zaba yandi. Tete na kufinga muntu, zaba yandi. Eh oui, eh oui. 100 ans, 100 ans ya kunwanina Afrika. 100 ans ya kunwanina Afrika, Mfumu Matsoua. Yandi Beto kuzwa kimpwanza, l'indépendance, la véritable. Ah, mfuti ya munu. Muntu ya nge mosi ya bwala, ya nge mosi ke zaba ve yandi Matsoua. Mais nge ke na kutangaka ba Napoléon. Nge ke na kutanga Napoléon, Napoléon ke zaba yandi. Mais Matsoua ke muntu ya bwala ya nge. Sosa kuzaba yandi. Sosa kuzaba qui était Matsoua. C'est le pionnier de l'indépendance, frère. Le pionnier de l'indépendance. Aujourd'hui, tu es libre. Nge ke libre. Nge ke na kufêter nge indépendance. Mais nge me zimbana babantu yina salaka ngolo samu Kongo kuluka na maboko ya mundele. Ah, nkundi ya munu. Ah, nkundi ya munu. Ba ke zonzaka ti nge vanda kizoba, nge ke muntu ya kufwa. Zaba kuzaba nani vandaka Mfumu Matsoua. Zaba kuzaba nani vandaka Mfumu Matsoua. C'est le pionnier de l'indépendance au Congo. Voilà. Yina beto kuzwaka kimpwanza, ni Matsoua kwenda kunwana na mundele. Yandi zonza: nge mundele, nge me katuka inda, nge me kwiza na bwala ya beto, nge na bulaka beto ba bisikoti ve yina beto manga. Beto ke na bwala ya beto, beto ke na kusosa kimpwanza. Bubu yayi beto me kuma libre na bwala ya beto. Samu na Mfumu Matsoua nwaninaka beto le 17 juillet 1926. Le 17 juillet, aujourd'hui nous commémorons l'anniversaire, le centenaire de Mfumu Matsoua, de l'association Amicale créée par Mfumu Matsoua le 17 juillet 1926. Nkundi ya munu, nge kulukaka na maboko ya mundele le 17 juillet 1926. Il s'est combattu, il a donné son âme pour le Congo, Mfumu Matsoua. Il a donné, c'est le pionnier de l'indépendance. Bubu yayi babantu ke penser que yandi ke kwandi ngunza. Babingi babanzaka, eh, ngunza kwa ye, eh, ngunza kwa ye, Mfumu Matsoua, ye ba ngunza kwa ye, kani. Wo kuna twani kwa kele sala ke. Wo kuna twani kwa kele sala, franc-maçon kwa ya ba. Zinga kuzaba Mfumu Matsoua nani wa ba. Le pionnier de l'indépendance. Le pionnier de l'indépendance. Aujourd'hui, nous commémorons les 100 ans, les 100 ans de l'association Amicale créée par Mfumu Matsoua. Aïe, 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 aïe. Tia, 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 tia. Ye nkundi ya munu, nge ke waka kwandi nsangu ya Matsoua. Nge ke waka kwandi nsangu ya Matsoua. Mais nge ke sosaka ve kuzaba qui était Matsoua. Nge ke na kutanga ba Napoléon. Mais nge zaba ve que Napoléon ni nani. Mais yayi nkundi ya beto Matsoua, ni yandi créer ke association Amicale le 17 juillet 1926 en France. L'objectif, c'était quoi ? C'est d'enlever l'homme noir de la colonisation. Aujourd'hui, la vraie indépendance a été acquise par Matsoua. Aujourd'hui, l'histoire n'est pas racontée. Mpasi ba ke raconter histoire ya Matsoua na bibliothèque universitaire, à rectorat. Mpasi ya ke na conférence ya Matsoua na rectorat, na kati ya bibliothèque. Sosa kuzaba qui était Matsoua. Babantu mingi ke zonzaka Matsoua vandaka kwandi muyibi, vandaka douanier, pagailleur. Mais ils ont pas compris la vraie mission de Matsoua. Bubu yayi ni ntangu nkundi ya munu Matsoua. Yandi vandaka kwandi ve politicien ya mpamba mpamba, mais yandi vandaka na ba idéologie ya indépendance. Nkundi ya munu, ah, sosa kuzaba histoire ya bwala ya nge. Nani vandaka Matsoua, nkundi? Nge ke na yawu. Koluka koyeba histoire ya Shakespeare te. Koluka koyeba histoire ya bato songolo pakala te. Kasi luka koyeba nani azalaki Mfumu Matsoua. Oyoka kaka ntete Matsoua, mais oyebi histoire ya Mfumu Matsoua te. Luka koyeba. Lobi tozali na ntango nzambo na rectorat, biso tuta te, eza mabe. Luka koyeba nani azalaki Matsoua. Luka koyeba nani azalaki Matsoua na mboka na yo. Yo oyebi kaka SG Matsoua, oyebi histoire ya Matsoua te. Ezalaka bien te. Luka koyeba Matsoua azalaki nani na mboka na biso. Ata moko oyo alukaki liberté na kati ya Afrika. Lelo tozotombola ye mpo acréaka association na ye Amicale le 17 juillet 1926. Ata moko oyo alukaki liberté na kati ya Afrika. Mais oyebi ye te, eza na mokili. mawa mingi, ndeko na ngai. Luka koyeba Matsoua azalaki nani na mboka oyo. Bapesaka nkombo ya ntete ya Matsoua mpo na nini? Matsoua azalaki donnée ya pamba te. Kasi azalaki nkombo oyo abundelaka mboka. Luka koyeba Matsoua soki azalaka nani. Matsoua aza te ya lokuta te. Matsoua azali kaka ya lokuta te. Mais Matsoua azali moko oyo aza pionnier ya indépendance. Bolukaka kotanga histoire, la vraie histoire, histoire. Tozokoma kaka histoire ya Napoléon. Bato bazoyeba yango te, eza mabe. Oyokaka kaka André Grenard Matsoua, mais oyebi histoire na ye te. Eza mabe mingi. Luka kotangaka histoire ya mboka na yo. Luka kotangaka histoire ya mboka na yo. Matsoua aza kaka donnée te. Ye azalaki moko ya baoyo balukaki indépendance na kati ya mboka. La vraie liberté avait commencé par André Grenard Matsoua, par la création de son association avec l'indépendance ya André Grenard. Ezosala biso mpasi mingi. Moyindo alingaka kotanga histoire na ye te. Moyindo alingaka kotanga histoire. Ezali wana. Conférence ezali wana ya symposium. Conférence, yo kotuna mituna na yo moko oyo yo olingi. Nani azalaki Mfumu Matsoua na mboka na biso? Mfumu Matsoua aza ya bangunza te. Mfumu Matsoua aza mwana ya Afrika oyo abundelaka Afrika nyonso. Aza ya bangunza te, Mfumu Matsoua. Azali pionnier ya liberté na kati ya Afrique. Tomeka koyebaka ya oyo ya biso bato. Oh, ndeko na ngai, eza mpasi mingi. Yo oyebi histoire ya la Seconde Guerre mondiale, mais oyebi histoire ya Mfumu Matsoua te. Oyebi histoire ya Napoléon, mais oyebi histoire ya Mfumu Matsoua te. Tokumisaka ya biso bayindo. Lelo ezali mokolo oyo Mfumu Matsoua acréaka ya ye association Amicale, le 17 juillet 1926 en France. Ah, mon cher ami. Ah, mon cher ami. Yake kiani mingi. Kiani mingi na ndombi. Yake na kuzaba ve mambu nge na kusala. Sasa kuzaba nani ke Mfumu Matsoua, nkundi ya wunu. Bakukote ino ya nge sala na bwala ya beto. Nkundi ya wunu. Bubu yayi ni centenaire. Beto ke na kufêter centenaire ya association Amicale. Association Amicale créée par Mfumu Matsoua. L'association Amicale créée par Mfumu Matsoua le 17 juillet 1926 en France. Lelo tozo commémorer 100 ans. 100 ans de la création de l'association Amicale en France. Ndeko na ngai, yo ozotanga Napoléon. Napoléon ayebi ba Congolais te. Napoléon aza moto ya Congo te. Kasi Mfumu Matsoua aza moto ya Congo. Luka koyeba azalaki nani na kati ya mboka. Boluka koyeba nani azalaki Mfumu Matsoua na kati ya mboka. Azalaki moko oyo ya pionnier ya liberté na kati ya Afrique. Boluka koyebaka histoire ya mboka na biso. Qui était Mfumu Matsoua? Qui était André Grenard Matsoua? Il était qui au Congo? C'est le pionnier de la liberté en Afrique. Le pionnier de la liberté. Ah, ndeko na ngai, mingi mingi bato bazoyeba te. Ozotanga kaka histoire ya Napoléon, ndeko na ngai. Kotanga histoire ya Napoléon eza mabe te. Kasi luka kotanga nani histoire ya mboka na yo, ndeko. Ah oui, c'est ça. Ah oui, c'est la fête d'existence de l'association Amicale, créée par Mfumu Matsoua. Kunta Kinte! Yeah, yeah, yeah! l'association Amicale. Nous célébrons 100 ans aujourd'hui. Une association créée par André Grenard Matsoua. Ah oui. Demain, nous sommes attendus au symposium scientifique de 10 heures à 16 heures à la grande bibliothèque universitaire Marien Ngouabi. Conférence, le rectorat. Ah oui. Le 17 juillet 1926, yandi créer yandi association, le 17 juillet 1926. Vous savez, tata. Matsoua kele ve kwandi ya Bankunda, kwandi ya munu. Sosa kuzaba histoire ya Matsoua, mbote mbote mingi. Nge bandaka na avenue Matsoua. Nge zaba histoire ya Matsoua. Nge ve kwandi ya munu. Ah, kwandi, yibula mingi. Na ntangu ya mpili yayi, nge zaba ve nani mwana na mwana. Nge kiadi mingi. Matsoua ke ve muntu ya mwana mboka. Matsoua ke muntu yina nwanaka. Yandi ya yandi bala bandaka insi. Bala ya yandi bandaka. Bandombe bavukana. Ah, bandombe bavukana. Bandombe nyonso ya Afrika kuvukana. Ah, kwandi ya munu. Si nge zaba ve mbote mbote nani bandaka Matsoua, nge yimbi. Yayi katikala kusala yote. Sosa nani ya Matsoua. Bwabu. Ibubu yayi, ya ke fête ya beto nyonso mbuta munu. Ah, oui, oui. Yayi, fête nyonso. Oh, yayi, yayi, biso ekei mokolo ya mbotama ya association Amicale. Ah, ndeko na ngai, ah, ndeko na ngai, ah, ndeko. Soki oyebaka, soki oyebaka, soki oyebaka bakoko na biso babanda kovanda ndenge nini, yo okoki kovanda te. Kovanda ndenge nini? Bashikote epai, bakuba epai, kasi Matsoua atelemi, alobi te. Lelo tokobundela oyo ya biso, tozobundela oyo ya biso likambo. Likambo na biso ezali Oyo oyokaka lelo eza yango te. Luka koyeba histoire ya Matsoua. Luka koyeba, ndeko na ngai, koyokaka histoire ya nzela te. Histoire ya Matsoua eza. Famille ya Matsoua mpe eza. Ndeko na ngai, Matsoua aza moto oyo akotamaka na nzete te. Aza na famille, aza na bato. Lelo tozolobela ye mpo aza moto oyo abundelaka bayindo na mboka oyo. Oyebi te. Ah, ndeko na ngai, ndeko na nga, naza na mpasi mingi. Yo otangaka kaka histoire ya Napoléon, mais otanga jamais histoire ya Mfumu Matsoua. Koyeba eza eloko ya motuya. Luka koyeba nani azalaka Mfumu Matsoua na mboka oyo. Azalaka nani? Asalaka nini? Mfumu Matsoua aza moto oyo azwaka liberté ya kobundela bayindo. Toyebaka ye mingi te, kasi tokotanga histoire ya Napoléon. Toluka koyeba Mfumu Matsoua aza nani. Toluka koyeba nani azalaka Mfumu Matsoua, ndeko na ngai. Mfumu Matsoua aza nani? Lelo mpe lelo, tokokisi centenaire, tokokisi centenaire ya création. Ah, ndeko, luka koyeba nani azalaka Mfumu Matsoua. Azalaka nani na kati ya Afrika? Nani apesaka makanisi na Matsoua? Le premier initiateur, l'initiateur de la liberté. C'est chaud. Ah, kundi ya munu. Ya ke kiadi mingi. Kundi ya munu. Tsindia, tata ke Maurice Lulenzo. Initiateur de la liberté. Un initiateur de la liberté, kundi ya munu. Ni yandi vandaka na luve. Mama, mema lelo ku manima. De l'association amicale créée par André Glénard Matsoua. Ah oui. Qui était André Glénard Matsoua ? C'est demain qu'on va parler de lui. Ah oui. Babuta ya Kuyiri. Association amicale. Oye! André Glénard Matsoua, oye! 17 juillet 2026. 100 ans de cela. Attention, attention. Que André Glénard Matsoua. Ah ouais. L'association amicale créée par André Glénard Matsoua le 17 juillet 1926 en France. de l'association Lingala. Donc, maman, ça fait combien de temps que salu tshitshi tshia nata vélo na bima? Mbuti nani, depuis nani batika mu nata vélo? Depuis l'an 2000. Depuis l'an 2000, l'an 2000. Ya. Donc, 26 ans d'expérience au vélo. Ya, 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 ya. Ça, c'est à féliciter. Merci. C'est à féliciter vraiment, maman. Félicitations. Matondo mamingi. Mboka de mbuti ni kusidi fête. Mbuti Amicale kusidi fête. Buna ta Matsoua, bu kazibudi Amicale mu bungu dia nsi, ye mukanda ndombi, kawuti mukanda ndombi, weri mu mpasi, weri mu kinkole, kati tabaka kimpwanza. Ntiangu batimukini, bati yeni nitu zawu, kati mukanda ndombi wakuluka. E, kasidi mpe titantu ko. Wasidi ti mundele kabawo, ndombi mpe kabawo. Ndombi kakwela ndombi, ndombi kakwela mundele, mundele mpe kakwela ndombi. Ka lumbu tia lumbu tia wuti, titantu tia tika tia kota. Ka titantu nti tia kotele mu makanda, mu ma quartier, mu mwa mansoni. Lumbu ti, Tata Mampungu Tulendo, titulu tutambikila, tivukisi, nti etu bu katambikili ta bituwa bia Kongo. Tivukisi bu katutambikili, ni Mfumu Malanda. Mfumu Malanda kekolo, Kongo diadi nsoni dia vilika. Kongo diadi nsoni dia ba mu nsi. Kongo diadi nsoni dia ba mu Mu bungu dia nsi, titantu tia tika tia kota. Buna mundele bu katukotesele, titantu, katimuka, katika ngwana tiandi kabaka. Peleko, katielele buna ko, beto tabonga lusansu lweto, ngati luzolo lwa kala, ngati bunsungu bwa kala bwa Kongo. Ni buna Mfumu Malanda, ni buna katadinga. Timpwanza kaka katadinga, luzolo kaka katadinga, tingunza tia zanguka, tingunza tia ba nzita mosi. On ne filme même pas proche de la Belgique. On peut, ah, désolé. On a des consignes. Les images peuvent vous flotter. On a des consignes, papa. Vous laissez, voilà, vous laissez, on a des consignes. On a des consignes. Vous demandez à sa maman d'attendre un peu le truc. On a des consignes, papa. On a des consignes. Ah, vraiment, tout beno. Mama wuni, Mama Mbemba, Mama Mbemba. Mama Mbemba dia Mankesi, Mama Mbemba tutondele kweto. Koti kuzonza wa kintama. On va couper. Coupez, coupez, coupez. Ah ouais. Ah ouais. Pardon, s'il vous plaît. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Attention. Allez, je vais. Sosa kuzaba ya nge histoire. Sosa kuzaba ya nge histoire, mpangi ya munu. Yina nge zaba histoire ya nge, yina nge vanda na kati ya lusakusa. Matsoua n'est pas seulement un douanier, mais Matsoua fut quelqu'un qui yina pesaka bampangi courage ya kuvanda na kimpwanza ya bawu. Matsoua ke ve kwandi muntu ya bangunza. Matsoua créer ke ve bangunza. Allô, allô, allô. Banlongo, tukubamane. Tukubamane. Banlongo nke! Nkembo! Bisi Kongo nke! Kanda dia ndombi nke! Bantu babonso mu ntoto za nkaka nke! Ngeta, tuyangalele, tufiaukidi. Nzena Malanda Mandebeka, musi Kwemba, mwana Ndamba, ntekolo Kahunga, ntekolo Mbembe. Amicale! Amicale ti! Amicale ti! Amicale ti! E me bu ni mona balu mbakidi lulendo, kanda ni bakena, lulendo. E me bu ni mona balu mbakidi lulendo, kanda ni bakena, lulendo. Ngeta. Mfumu Matsoua ta makembese, hein? Yandi wayidikidi association Amicale kuna Mputu, le 17 juillet 1926. Le 26 juillet, bakidi récépissé pour la France. Le 29 juillet, basonekese récépissé yovo Amicale ku Journal Officiel. Lumbu ti bu tuta ma zonza, le 17 juillet, 100 ans. Tuka tina ti basa créer association Amicale du premier arrondissement de Paris, France. Muna ntangu muna, l'Afrique équatoriale française, ou Congo français yiri. Buna, Baba Manseke mana mafwa. Baba Manseke mana mafwa. Ingeta, bankaka zeto, batata na bamama, basimba nzimbu tio tiya to. Tuka buna te lumbu ti le 13 janvier 1942, tata Matsoua, bele nandi bakaka ti ofwiri. O nsamu ufwiri kwa ka usiri ako ko. Kani, taleno mimpala miamio basapiro na Malanga na kwa bansoni. Kiese ka kiese ko? Wenda ala nsoni lutambula mfumu Matsoua. Yandi premier sapologue ya ndombi. Bawu ni balendi fora, badiri fora tata Matsoua mu mufwatu, mu langa, mu diatansi, mu mizaka. Tuwiri we? Tabasirila na makunkwe. Wani ba sapeur. Boko baba tuwa ni mitu mia mabundu, babula mananga ngunza. Basimbiri musamu ba matsouanistes. Babingi twena, ka bani batusiri timbangi, eh? Mo tukemesa buna budelakane. 100 ans ka mvula zola ko, eh? Ka bamona ka yo mona buna ko, eh? Ka beto tukembese, kiese ka kiese ko? Bubu tusiri bu, mbazi, symposium yeko, histoire ya tata Matsoua bazonzela ku bibliothèque auditorium ya rectorat, université I Marien Ngouabi. De 10 heures à 16 heures, ko bazonzela histoire ya tata Matsoua. Mbazi samedi le 18. Mboko tia dimanche, de 9h30 à 15h, ega Esplanade Square de Gaulle, à lycée de la Libération, au Mwelo wa, hein? Ni wa tubeno, ni wa tukembesela tata Matsoua. Tuwiri we? Donc le 29 juillet, ku Soni la Butonsi, théâtre ya jugement ya mfumu Matsoua basa ko de 16 heures à 18 heures. Tuwiri we? Donc le 29 juillet, un mercredi. Bungu, ni ngonda yi twena kimpila, bankaka zeto, batata na mama, bahonda, bakanga zi chaîne, babula nzo, bayoka. Donc kimpila mboki wa le 28 juillet, hein? Donc le 29 kimpwanza beto bansoni twatala théâtre mfumu Matsoua, mu kanga ngonda ya juillet. Tuwiri we? Matondo mingi, tusikila maboko beto na beto. Matondo. Balongo ti. Ya. Balongo ti. Tiya. Baba ni yula baba nani batetele. Baba ngunze batetele. Baba ni yula baba nani batetele. Ngunze batetele. Baba nani batetele. Baba ngunze batetele. Baba nani batetele. Baba ngunze batetele. Baba nani batetele. Ngunze batetele. Baba nani batetele. Baba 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 ngunze batetele. Baba nani batetele. Balongo ti. Tiya. Ngeta. Oh, ya, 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 ya. Ya beni korobo, ya, ye, eh. Ya beni korobo, ya, ye, ya, ya. Ya beni korobo, ya, ye, eh. Oh, ya, ye, ya, ya. Ya beni korobo, ya, ye, eh. Ya beni korobo, ya, ye, ya, ya. Ya beni korobo, ya, ye, eh. Oh, ya, ye, ya, ya. Ya beni korobo, ya, ye, eh. Ya beni korobo, ya, ye, ya, ya. Ya beni korobo, ya, ye, eh. Oh, ya, ye, ya, ya. Ya beni korobo, ya, ye, eh. Ya beni korobo, ya, ye, ya, ya. Ya beni korobo, ya, ye, eh. Oh, ya, ye, ya, ya. Ya beni korobo, ya, ye, eh. Oh, ya beni korobo, ya, ye, ya, ya. Matsoua korobo, ya, ye, eh. Oh, ya, ye, ya, ya. Ya beni zo. Matondo tuvutula kwa bo babonso batelamane mu singasa lumbu kia lolo, tuzibukidi malaki ma les 100 ans d'existence ya association Amicale. E mbazi Mfumu Malanda, le président d'Amicale, il a parlé du programme, mbazi mbo tuba ku salle bibliothèque ya Marien Ngouabi, ku symposium mu zonzela vie et œuvre d'André Guérin Matsoua. Et le dimanche 19, mbo tuba à l'esplanade Pierre Savorgnan de Brazza pour la journée culturelle, animation à l'honneur d'André Guérin Matsoua. Donc, mu laki ya lolo, mu lumbu ti, ni nga tumanisini. Muna muntu bu kakala kwandi muna tifulu kiandi. Matondo mamingi tavutula. Mbazi ko tuba wa kintwari, muna mbazi ko tuba kintwari. Matondo mamingi. Demain, à la bibliothèque Marien Ngouabi, c'est à partir de 10 heures. Donc, dès 10 heures moins 00, le symposium va débuter. Et le dimanche, dès 9 heures vers 10 heures, on sera déjà à l'esplanade Pierre Savorgnan de Brazza pour la journée culturelle. Merci beaucoup. Yenge, zola, kiyenge. Yenge, zola, kiyenge. Sala, sambila, tusaleno. Sala, sambila, tusaleno. Sala, sambila, tusaleno. Sala, sambila, tusaleno. Bakwenda. Bakwiza. Bakwenda. Bakwiza.